Ecco che sta arrivando lo squalo Eccolo Andre Andre No, non è normale Stai bene Massimè? Massimè? Ma io ho parole Io ce sto ma non ho parole Di che cosa pensate a perdere Io ce sto ma non so Ma non sei là che Oh mamma mia C'è ancora un tremino Non è che ti viene un infarto o no? Oh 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 Che cazzo dica questo Oh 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 levale Non sta a giocare Levale oh Oh portaci tu come sei grosso No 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 Non è possibile oh Oh ma mi dai per su Ma perdi la cognizione qua Portaci tu come sei grosso No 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 Oh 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 Lasci tua Oh mio amico Oh regalo Oh Lasciala Lascia il ragazzo De la mia Geno No no Oh io me ne devo mannare Una bombola Oh fatemi uscire Voglio tuffarmi Oh io me ne vado Mentre me ne faccio mangiare Oh Oh me ne andava Sto cazzo De la mia gabbia Oddio Oh Oh Non so Non so Ma io non ho parole No no Non ho un po' Qui veramente No De notte Oddio mio Oddio mio Oddio mio O diratevi su Tiratevi su Oh, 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 tira le mesù! Sei rostaggio? Non è che reloso, marconti! другая andrà questo ma la paghi però mortaggi vostra! widm mortacci vostra